Dobry dzień chłopcy i dziewczęta. Co mamy tutaj dzisiaj? Małą, skromną paczuszkę od sklepu Silentium PC, w środku której powinna znajdować się, jak głosi napis, obudowa Gladius X60 oraz chłodzenie do procesora. Tak więc myślę, że rozpakowanie tego trochę zajmie. Odpowiednie narzędzia tutaj mam już ze sobą. Tak więc cóż, zabierajmy się do roboty. Dobra, do ułatwienia, jak zawodowi kochankowie w romansach, rzućmy to na łoże. Leż. Dobra. Teraz możemy się zabierać. Nóż ostry. Powinno nie być jakoś szczególnie trudno. Cięcie bez rżnięcia teraz będzie. Dobra. Nie ma tragedii. Jak to mówią, zdrała się bida i płacze. Och tak. Okej. W życiu hokej. Mordercze zapędy można tutaj zrealizować. Suko. Idziemy. Bez mała u celu. To będą chłodzenia. Ale najpierw zajmiemy się obudową. Dobra. Jak widać wszystko się zgadza. Gladius X60, Pure Black, cysty Cornuch, cysty Niger. Co mamy tutaj? Dwa razy USB 3.0, stację dokującą na dyski 2,5 i 3,5 cala HDD SSD. No nie, SSD nie mam niestety. Czytnik kart pamięci, to się przyda. Miałem 3 czytniki kart pamięci, zawsze gubiłem. Kompatybilność z drugimi kartami VGA. Jakbym kiedyś był bogaty i chciał zbudować, przyda się. Do 8 kart rozszerzeń, zajebiście. 7 wentylatorów, kontroler wentylatorów, filtry przeciwkurzowe, 7 napędów HDD, beznarzędziowy montaż, rozbudowany system zarządzania kablami, corne wnętrze. Może kawę jeszcze parzy. Ciap. Dobry. Mam nadzieję, że coś tam nie przeżna w środku, bo by był umfal. Ała! Dobra, łapa cała. Dzieci, nie róbcie tego w domu. Coś się dzieje. O! Faktem w środku. Czujecie, jak to wonio? Nowość. Wonio nówką sztuką. Dobra, jak widzicie, nie jest to najłatwiejsze. Szczególnie jak jedną ręką chce się kamerować, a drugą wyciągać. O, powinno być. No dobra. O, ty pierunie. Jasny. No nie wyjma. Dobra, to jest chyba jeden z trudniejszych unboxingów w historii unboxingów. Rzeczywiście, jest obudowa, jest corno, niczym najczarniejsi mieszkańcy czarnego kontynentu. Teraz przejdę tylko do jakiegoś lepszego światła. W porównaniu do tej mojej Borowski, to wygląda wręcz przekosmicznie i przeogromnie. Wszystkie bariery tutaj mamy z góry, przycisk start, czytnik kart SD, wejścia USB, tutaj kontrola wentylatorów, nie wiem czy to widać, powinno być. Czyli tutaj mamy 3 prędkości, wolno, wyłączony, szybki. Tutaj mamy stację dokującą na dyski. Tutaj, jak już w każdej innej cywilizowanej obudowie, zasilacz montowany jest na dole. Obudowa skręcona za pomocą takich łonych, czyli koniec z pierdzieleniem się z rozmawitymi śrubokrętami. Wystarczy lekko nadkręcić, a dalej już bez problemu idzie ręką. Teraz, że tak powiem, pierwsze spojrzenie do wewnątrz, czyli co my tu mamy. To bez problemu odchodzi. Wow! Zaje. Tutaj do poczytania na sraczu. Tutaj mamy, tak, to jest, o ile się nie mylę, żebym teraz faila nie szczelił, filtr przeciwkurzowy. Właśnie obudowa wyposażona jest w filtry przeciwkurzowe. W środku tutaj mamy wszystkie kabelki, ciulstewka do podłączania. O, coś już widzę, że to będzie nie lada zabawa. Tutaj mamy ładnie, elegancko wszystkie zaślepki, blaszki w worku, aby się nie potraciły. Tutaj z tyłu mamy zamontowany
jeden duży wentylator, eleganckie kieszenie na dyski oraz na napędy, czyli już koniec z mozolnym pierdzieleniem się ze śrubkami. Wszystko nowocześnie, ekonomicznie, no i czarne, niczym afrykański ląd. Tutaj takie małe pierwsze porównanie rozmiarów, czyli obudowa wyższa jest o mniej więcej 10 cm od mojej obecnej obudowy, również o 10 cm dłuższa. Takie dokładne porównanie zrobię, jak będę już montował bebechy z obecnej do nowej, czyli jak wszystko pójdzie po mojej myśli, to montaż bebechów na tubie zamieszczę w weekend. A teraz możemy przejść do chłodzenia procesora. Więc takie sobie mamy tutaj skrzętne, prawda, pudełeczko. Folia bąbelkowa. To, co tigery lubią najbardziej. O ja. Jak ja to lubię. Ja. Dobra, dość perwersji. Odpakujmy łony geszynk. Jest, rzeczywiście. Dobra, jest to chłodzenie... folia WEG. To jest chłodzenie Fortis 2, dzięki któremu wreszcie moje i5 przestanie się dusić i dławić podczas większych upałów. Z cech charakterystycznych: multiplatformowość, technologia XE, podstawa zaprojektowana do dużej ilości heatpipe'ów, wentylator PWM, zautomatyzowane regulowanie obrotów, stabilny montaż i świetny docisk dzięki zastosowaniu śrub i backplate'u. Możliwość montażu dodatkowego wentylatora. A zobaczmy, kotku, co masz sam w środku. Mój paluch. Chodź tu, dziadu. Dobra. Tak to jest. Człowiek powinien mieć tak... Tu są, jak słychać, dingsy, wichajstry, tak zwane te łone. A tutaj mamy samo chłodzenie. Wentylator jest dość pokaźnych rozmiarów. O ile się nie mylę, to na moim obecne chłodzenie na moim procesorze, jeżeli chodzi o wymiary, mniej więcej byłoby gdzieś takie. Tak więc różnica w temperaturze na pewno będzie duża. Nie będę tego wywalał z tego plastiku. To już zrobię tutaj, to zrobię, jak będzie sprzęt montowany, czyli w ten teraz weekend, w sobotę albo w niedzielę. No i cóż, i na razie to tyle. Sprzęt, jak można było się kapnąć, dostarczony został mi przez sklep Silentium PC. Wszystkie linki w opisie. Tak więc, synki, widzimy się w ten weekend. Czymcie się, pysk. Ja. Und geht gelassen ran, lassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.